Unnuk manna Iggavimmi nerisassiornissatsinnut tamassi tikilluaritsi aamma ullumikkut pulaartussaapput. Soorlu pulaartuussanerpoq. Tassa Kaapa, siullermik Kaapa illit nipit ilisarisimavarput raatiukkut, tusartarpatsigit aamma soorlu illarnerit ilisarnartorujussuusut. Suu. Kaapa illit maani inganeq soqutigisaraajuk? Naa, tassaana aamma uanga inganeq soqutigisorsuunngikkiga. Kisianni iggassisarpunga kisianni imatut soorlu kusanaqqissinnaasunga inganeerpunga neriaannarnik arlaannik. Qalalaarsinnaasunik tassa. Ja. Imatut akoorujussuarneerpunga. Taamaattumik pissanganngilaarpara nerriviup qaavaniittorpassuit uku. Ja. Tassa taamaammat tassa kikkut tamarmik inganeq ajorput. Aamma kisianni kikkulluunniit ingasinnaapput ila Kaapa. Suu. Piumagaanni ingasoqarsinnaavoq. Kisianni imaattarpoq aamma piffissarujussuaq ilaanni allat ingassapput imaluunniit sungiusimanagu. Taamaammat illit massakkut inganinni imaattoq apersuisorujussuuvutit. Ilinniartilaassuarmi ila. Suu. Sooruna Eqaluk? Tassa Eqaluttortussaavugut nunatsinni mamarilluagarput panertillugu imaluunniit pujoorlugu assigiinngitsorpassuarnik suliarineqartarpoq. Taava taassuma saniatigut unnuk manna nerissuarput ukua. Nerissuagut, vut, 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 suuneq. Vut, vut. Uiluit, kammuslinginik taasarpugut. Taava taakkua akorneqassapput imaattunik. Ukua immaqa utoqqaanerusut alianaassainnarsipput. Ila uanga soorlu meeraanerni, uanga meeraaninni takorpiarniarukka ila taakkua. Taamaallaat oqaluttuarsiarisarpakka utoqqaat makkua suaasarsuartorsimalikkersaartut. Ja. Suaasarsuit uunga takuteriarutsigit immaqa. Tassa suaasarsuit taamanna isikkoqarput. Suaasarujussuit. Qangaanerusoq nerilluarneqartarput pingaartumik kalaaliminernik akoralugit. Immaqa suaasat siulliit. Taamaasimasinnaavoq kisianni angumeriallarnikuunngilakka kisianni mamartorujussuupput taavalu innersuukkusunnarluni atorluarneqarsinnaasut. Taava aamma suaat, Eqalusuai. Tassa taakkua aamma atorluartussaavagut. Mikininnguupput kapisillit suaanut sanilliullugit. Taakkua annermik illit nasaatitut aamma mammasaarutitut atorneqassapput. Siullermik Eqaluk saaqqalaariartigu aat. Ila. Eqaluk una piareersarnikuuara imaattoq salereerlugu qaavatigut. Piuminarnerusarpoq, ingajuminarnerusarpoq, aalisagaq sunaluunniit. Niggua imaattoq. Iluaattorujussuanngorsinnaasarami. Ila atugassara eqqarsaatigineruara siattussaagakku siatsivimmut. Taamaammat isuaniittut qanorsuaq suliarineqarsinnaapput. Unnuk taava uku uuma missaa taakku nalunngilaat nalunngilluarpaammi assigiinngitsut ingasartut aammalu eqallerisartut. Tassa soorlu Kiup saani aqqiterialiat atuarpasikka ila. Suu. Ajornanngippat pingasoriaannarlugu, sisamariarluguluunniit ila, Eqaluk imaattugassaavoq. Taavalu tassa taava imannak ammarlugu. Taava kusanarnerujussuarmik imaattoq. Imannak arlaleriaraanni taanna piuminaannerujussuusarami. Imaluunniit kusanarunnaartarami Eqaluk. Taamaalluni una soorlu sianneqarnissaminut saaneraajaruniliuna. Taava ukua uanga inginneq ajorpakka. Mamarnerpaarpaajupput tassa ingaannavillugit. Taratserlugit uanittuliinnarlugit. Tassami aamma ilaa soorlu ilaa. Taava uanga aamma miseqqiornermut atorneqarsinnaasarput qajua. Ilaana tassa sorpassuarnut atorneqarsinnaavoq. Taamaattumik tassa uunga ilivara taava qajussaa kattorna ukununnga atussagakku. Uani qalaartorusaassavara imaat. Uanittulerlugu. Uanittoq atorneqarnerpaarpaanut ilaavoq nunarsuarmi. Nerisassiortartuni tamani atorneqarnerpaajupput, immaqa tarattut, qasilittut, uanittoq, naatsiiaq, imeq. Tassa taakkua annertaasa pigigaanni qanorsuaq nerisassiortoqarsinnaavoq. Uanittuusannguit uku, uanga assut atortarpakka imaat. Ajunngivikkami kisianni mamassusai allaanerulaaramik. Tarattut, nammineq suliat, paarnatallit, qanormaa, qajaasartallit. Assut aamma nunatsinni aamma taratsiullattaartut imaluunniit. Suu, massakkut qujanartumik nassaarilluarneqartorujussuuvoq tarattut nammineq, tarattut ila assigiinngitsorpassuarnik suliarineqarsinnaagamik. Nammineq suliareqqillugit pitsaalluinnartarpoq. Akussakka allat, aamma sialassakka, illit immaqa qanoq taavigit, ukua kissavaasat. Uiluit kissavaasat. Aa, taamannannguaq taasarpaat. Kissavaasat aajuku. Taava kissavaasat taakkua ila imaakkamik soorlu qungaasallutik illinnarpallaanngillat. Taamaammat uanga pingaartilaartorujussuuara narlorujussuunissai. Soorlu assersuutigiinnarlugu. Taava uunnerminni ilusinissapput. Annermik isumaqarpoq illinnartitsinissaq. Taanna uanga tassaniiginnarpoq. Taava iluseqarlutik nerineqassapput. Ingasuni arlaanni isiginnaartoq. Assut ingasuni isiginnaartuaannavippunga. Taamaammalluuna aamma meeraallunga ingasunngorusutaraluarama. Kisianni aamma soqutigisakka amerlanermik ila, taava ingasunngorniarnissara kingullinngortittarlugu. Taamaammat nammineq soqutigisannik ingaannartarpunga. Aamma kisianni ingasuusarpunga assigiinngitsuni, nuannarisorujussuuara, sullittarpakka ilaanni suliffeqarfiit ilaannikkut inuinnaat imaluunniit nalliuttorsiortut kammalaaterpassuakkalu. Tassa ila ima ingeriaatsit assigiinngitsorpassuit nunarsuatsinni akuerineqarsinnaasut ingeriaatsisorpassuit, illit qanoq suna ingallugu nuannarinerpaasarpit? Tassa nerisassat sunaluunniit uanga nuannareersuartarpara. Taava una Eqalunnguaq, tassa taanna siatassarput. Siariaannanngorlugu aggussuarput. Illuatungaa kusanartorujussuuvoq. Taava aggulaaginnariarlugu taava ukununnga immikkoortissuarput allanut suliaqarluta. Qillalaannguit. Qillalaannguit, suu. Taava siariaannanngorput. Una. Taanna Eqaluup sinnera. Taavalu aamma qanormaa uiluit imaluunniit killavaasat. Aa, killavaasat. Tassa uagut sungiusimaatigut taamatut taallugu. Taava taanna kattornannguaq piareertussaagami. Taava tungusunnittunik ukuninnga marlunnik akussuara. Paarnarujussuit. Aa, paarnarujussuit moortut. Taavalu aamma ingefæra. Taava siunnersuutigisinnaavara alussaateqqamik. Alussaateqqamik ima piiaruminartigaa. Taakku pilertortorujussuarmik aamma kusanartorujussuarmik ajoquteqanngivissortumik. Taamaammat savimmik aggornagu, tassami qalipaajarnagu. Taava imaattumik uuminnga alussaateerannguamik imaattoraanni pitsaanerpaajuvoq, tassa kusanarluinnarpoq. Suu, tassa taakkunaammapput. Taava uunga ingamut ikissuakka. Taavalu aamma annertunngitsumik. Igap annertussusaa naapertukanniinnarlugu akoorneqarsinnaavoq. Nereqqitassaapput, igitassaanngillat, niaqua ingammik milluarlugu mamartorujussuuvoq. Taassuma qajua una atorniarakku uunga kuissuara. Aalisagarsunni. Suu, aalisagarsunnialaarsuaq. Taava taanna una qajoq, kinertitassaq. Piareerpoq, taava uterteqqissuara uunga. Taava piareernikuuakka aajukua huspladsit, tassa kinersaatit, arfinillit atussuakka, en, tre, fire. Kiumi seqqiassaq ikkutilereeriarmat massakkut sumut killippugut? Tassa una imaattoq immiornialerpara taassuminnga aatsaannguaq qajumik. Qaluisuai. Imaassinnaagami arlaat iluatsinngitsoortoq ilaa. Kujassaatitut mamasaatitut atortussaagami. Taava arfinilinngortillugit. Pitsaanerusarami sinneqalaartitsinissaq. Imaassinnaagami iluatsinngitsoortoq, kusananngitsoortoq, qupisoqartoq allatulluunniit. Taamaattumik taanna pitsaanerusarpoq imaattorlu. Taava qaavanut kuanneerannguit marluk soorlu taamatut. Tassa soorunami inuup nammineq nerisassiortussap aalajangersinnaavaa qanoq iliussanerluni, kisianni naqqaniipput taakkua eqaluisuai. Taavalu uanga immannguaq ukua timmiaannit tupaarnani immaqa taasarpaat. Suu. Imaattoq. Fine. Qaavanut iliorlugit. Tipigittorujussuupput, mamartorujussuupput, nerisassanut mamaquttaarujussuartartuullutik. Annertoorujussuusariaqanngillat. Taakkuanni. Nå, uffami quarai, ila, quarai, quarai, quaraannik tassa taasarpugut, imaattoq. Taamatut. Taava aamma taakkua immerneqarsinnaapput sinneqaraanni. Piareerpata køleskabimut iliinnarluni. Tassa Kiup ima suaasarsuit angisoorsuit taakku aallartikkatta takutitallannikuusagut eqqartornikuusagullu salilluarsinnarlugit 50 minutsit missaanni qalaatsinnikuuai suliariniaraami taava ukua. Aajukua. Ukua 1 time, uanga missaani qalaartittarpakka. Taratsertarpigit? Immannguaq taratsertarpakka suu. Taava tassunga uterteqqissavakka uunga. Suu. Taanna peerallassavarput. Yes. Taava tassa taakkua siuleqqamut atortussaavakka. Kisianni taanna sioqqullugu uku mamassusai soqutaavallaannginnamik pikkunaangajallutik. Taamaammat ullumikkut nerisassat pisiniarfeqalernikuugatta allallu suulluunniit uanga akulerussinnaaneri nuannarisorujussuanngornikuuara. Tassa aajuna balsamico nalunngilat, balsamico qanoq mamaqarnersoq. Usseriassami. Nalunngereerpat. Nalunngisara. Okay. Taava taassuminnga uanga balsamicomik akussavakka ukua. Taavalu uulialilaarlugit. Taava hvidløgillu, ingefærlu taakkua. Taava hvidløg ajornanngippat tassami avipallaannarlugu taavalu una. Hvidløg mamarsuarpoq assigiinngitsorpassuarnik akoraneqartarpoq. Aamma hvidløg mamariviuk? Hvidløg affaq atuinnassuara aamma sakkortungaatsiarami hvidløg una. Taava annertunngitsumik tassa taava uunngikkuilaaginnarlugit. Taavalu ingefær. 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 Taava tassa akulerutsiinnarlugu. Annertuallaanngitsumik. Asuli mammasaatitut annermik atorlugu. Taava aalatissuarput. Taava ukua qajaasat mamarisarigatsigit. Aajukua. Tiiliarineqartarput. Taava panerluarsimatillutik asoorterumilartaramik uani taava asoortilaariarlugit. Aasarsuit. Taamaalluinnarpoq aasarsunni tipi. Angisoortai piialaariarlugit taava annertunngitsumik mamasaatigalugu. Ja, taava ukua tassa atoriaannanngorput. Taava kisianni puugut taava immernissaanut piareerpugut. Yes. Olivenolie. Punno. Tassa Karina atorsinnaavara. Siatsissutaavoq. Taratsut, taarnillit. Taava qassit. Illuatungaanila. Tassa. Taratsermarpakka kingusinnerusukkut. Taava maani suliorniartugut. Massakkut tassa tikaagulliup neqaa. Tikaagulliup neqaa. Qanoq una ingassamaarniarit? Tassa siallugu aamma naatsialerlugu. Ukulerlugu. Issujaalaartunngortillugu. Issujaalaartunngortillugu taamani siassavara. Pissutigalugu aappaalaaraangami mamarnerusaarami. Ila. So. Taava taanna taamaallugu siassavara. Taava orsoq aamma siakkaangama mamartorujussuanngorpara. Kisianni orsutaa katassooq. Taava orsorsunnikkunnaassooq. Aamma akuutissanik akooruni. Aamma sassaalliutigissallugu ajukkunnanngivissortuuvoq. Orsoq. Rødvineq naqqarissavara miseraralugu. Kisianni dampissooq, taava dampereeruni imigassartaa tamarmik katassooq. Taava naatsialerlugu, taavalu aamma akuulaarlugu uannittunik. Uannit avalequtaasannguanik akulaartarpakka immannguaq. Quarai. Quarai. Taava aamma timmianinni ilalaarlugit aamma mamartorujussuusarput. Taratsereertarpakka qaavanut nipputsilluarlugu tarajua. Pulanerussammat iluani. Ja. Taamatut. Taava illuatungaanut saatseriarlugu aamma. Ajornanngippat siat tassa kingullerpaatinniartarpakka, taava naatsiiassartaa tullinnguutissavagut. Taava naatsiiat angisuut, angilaartut immaqa toqqarsinnaavakka anginerit marluk. Taava sukkasuumik sianneqarsinnaagami taakkua imaattoq qeqqatigut aveqqiallalaaginnarlugit. Imatut. Rødvineq kuissuara uunga. Takusinnaavarsi qanoq annertutiginersoq. Annertuallaanngilaq. Taava muskaatit tikissuakka tassunga uuttussanngorlugit. Taava utaqqisaq aamma una. Qanorluunniit aggorneqarsinnaavoq tassami. Taava kisianni qalipaatigissaarutit atorniarlugu. Qanormaalaarpit? Appaluttorsuuq. Appaluttorsuuq. Uanga tassa eqqarsarpunga. Imannak soorlu nalinginnaasuminngaanniit issunerulaartumik, ila, atussavara. Taamatut. Ajunngorput sortarassuarnikuuakka sakkortulaartumik. Orsamut. Uku orsut. Maanga iliorarput. Imatut siappoq. Tassa taamaassaaq. Aana. Mediummi toqalassumaarpoq. Suu. Nerri malugineqarsinnaavoq attorlugu manngissusaa qanoq siassiginersoq. Takusinnaavat kinersiartorusaarpoq una. Honningimik immannguaq akulaartarpara. Kisianni sissuigassaavoq, taava taamaasinnaanani taava takkukillissaaq. Immaqa tassimulluunniit. Tassa tamarmik imigassartaarutereerput tamaavimmi. Ingasukassaat ilaannikkut ulaperujussuartaarnerput aneqa ingasuunnginnissaq ilaa. Suu. Taamaammat. Una piariilerpoq. Tassa taanna issera. Uunga kuissuara. Yes, Kiiu massakkut tassa suna tamarmi qalallattaarluni piariillattaarpoq, nerinissarlu aamma tullinnguuteriarmat pinnersaanissarput aamma tullinnguutippoq. Aa. Tariaqassaaq. Tassa uku uanga siulerartorfissatut eqqarsaatiginikuuakka. Ajunngivikkamik tassami. Ila qanorluunniit namminerluunniit sanasoqarsinnaavoq. Kisianni aamma taamaalillunga eqqarsaatiginikuusakka aajuku. Kisianni massakkut taakku takutissanngikkallarpakka. Siulerartorfiusinnaasut assigiinngillat suulluunniit. Aamma aajukua taakkua issortinnikuusagut. Suak uunga ilineqarsinnaavoq. Alutornarluinnarpoq, ha? Ilaa, kusanaq. Tassami assersuutigiinnarlugu aamma imaattoq, suaasarsuit tassunga qeqqanut ililaaginnarlugit imannak. Tassa qeqqaniittussat. Taava akussatta ilai uunga iliinnarlugit qaavanut. Taavalu asparagussi marluutikkutsigit. Taamaasillugit. Uiluit illit immaqa qanoq taavigit? Killavaasat. Killavaasat. Suu, tassa taakkua aamma tassami mamarunarluarput uanga imaattoq assut, taakkua mamarilluartarpakka, nerisannik atorlugit. Taava ukua eqaluit qaavanut ilineqarsinnaapput killormut saatsillugit immaqa. Raajat aamma saneraata tungaanut maanga, uku maanga ilaannut ilineqarsinnaapput. Balsamico mamartorujussuugami. Taava taakkununnga miseraarineqarsinnaavoq immaqa annertunngikkaluartumik maanga avataatungaasannguanut kuseraannarlugu. Siuleqqanut takanna. Neqi, ilaa. Aajuku puugutaasa imaattoq atortussavakka. Angilaartoq. Aamma illit nuannaaruk. Taava tassa miseqqiornikuuvunga, naatialiornikuuvunga, neqiliornikuuvunga, taava akuutissagut aajuku aamma taama piareeqqapput. Tassa taamaallaat nerisassaallutiginissaa tullinnguup. Ilaa. Ii, qilanaarnaq. Ilaa. Taava, quluulaaqqalerarsilalu. Sioqqullugu taanna neqi, imanna, taanna neqissat illit ilaa. Suu. Taava uanga imanna aggulaassavara. Ja, aappaalu. Aggorpara pissutigalugu neqqip aappalaarnera illinnartoq taanna takutissinnaaniassagatsigu. Taava miseraq taanna viinnimik miseqqiara. Taamaalilaarlugu. Taava tassa siulliullugu ilissavarput neqeq. Tassunga. Naatsiiat mamaqigamik. Taavalu kuannit. Kuannit assut piukkunnaateqarluartuupput. Seernartumut kinisimaangaapput immaqa ukiup affaat tassa qaammatit marluk pingasut missaanni. Tomaati qanorluunniit nerineqarsinnaagami. Aammalu una uunga. Uunittuusannguit taakku qanorluunniit immeqqinneqarsinnaajuaannarput, tassami suliarineqarsinnaapput. Taava tassa naggataatigut aamma imaattoq. Tupaarnat. Tupaarnanik aamma qaavanut ilisoqarsinnaalluni naatsiiartaat qaavanut. Taava taakku aamma imaattoq. Makkununnga iluanut ikiorarneqarsinnaallutik. Suu, tassa taavalu naggataatigut ukuninnga kuannerup quarai panertut nakkalataarneqarsinnaapput tomaati qaavanut. Takanna. Kiisami nerisinnaanngorpugut. Nerigit. Qujanaq. Qujanaq, tulliani aamma, sapaatip akunnera tulliani aamma aallakaatitseqqikkumaarpugut. Tamassi unnuup sinnera atorluarisiuk, tamassi ajunnginniarisi. Nice. Unnuk manna pulaartunut qujarujuppunga Kaapamut. Kaapa raatiukkoortarnera immaqa illallattaarnera ilisarisimassavarsi, tassa taanna Kaapa. Uangaarooq. Suu. Nerilerpugut. Bye. Tamassi ajunnginniarisi. Qujanarlu. Kamera.